Ridjela kwezi. Lutsokaya, tsiwono djana harumwa interview, yambisha ukaya wandru walo Komori, 65% ngwaona moins de 25 ans. Apvo si majeunes leo inu, kedjabidi ri sous-estimewa. Na pvo harumwa ze ndrongoo ikao, mfangizo na utarwa moyo, uka si majeunes ngaridiwaziwao harumwa ndrongoo zindji. Eka harumwa ndrongoo za siasa, eka harumwa ndrongoo za, enfin, za culture, eka harumwa ndrongoo za économie, ze débats zindji zehidja, enfin, e jeunesse si karika umwandoni wahe priorité yahe ntsi. Donc mimi, ngamrengo mrongoo pvanu, enfin, ki mndru wa siasa, sha mrengo mrongoo yo ha kimnashoni. Haukaya mndru jeune, we henda likoli. Yehenda likoli hasomo, nge hasomo, hadjohundra hazi. Sha yeka tsozalwa yahundra hazi direct. Donc, zinu weka utsikandza nizuzise, harumwa wandru walo pvanu ntsi pia ma candidats, lutsokaya leo inu ngapvo utarwa moyo hakuu, na ndo upande waho msomo ulo Komori, yokana leo inu ritsambilane ndrabo, o msomo wa Komori, uremwa ni mbwade, no tsi kolera, no tsi sida, sha ntsudjuwa mbwade hindrini. Msomo wa Komori wa leo inu, wanu ngwataabihao. Riwono wazee wahatru, riwono wadjomba hatru, wendji ngwao pvanu, wakausoma wakati wahe mkolo, wakausoma za kweli. Wakana mafundi wakayapvo, waka likoli bese nne hau ntsanu, sha ze likoli izo, zikausomesa kikweli, itsongeza e élite ya Komori ya kahale, ikaya mvura hane ya leo. Donc mimi le swala lahangu ndo ukaya, ngamina utarwa moyo, parce que o msomo wa leo wa Komori, hena mndru ikao katsina mapesa katsudjosoma. Yo nda harumwa l'école primaire. Hena mndru ikao katsina mapesa, yenda ndja harumwa l'école privée, katsudjuwa yasoma. Donc, eka yenda ndja harumwa école publique, ze grève ngizo incessant. Katsina hazi tsotso ambilwa kana fundi leo kadjadja, fundi maudu kana kahudja, ze grève zende ngaziwao. Donc, le swala langu la handani, ye ndrongoo hindrini, nyinyi wandru ikao ngamreprésenter we ma candidats nyu pvanu, mzifikiri, ili maudu msomo wa Komori, e mwana Mkomori, ikao ngu représenter leo 65%, yashinde yahundre ndrongoo ikao ngazidjo mavantage ya maesha. Donc, upande wa pvili, nde mafundi. Pvanu ka ngaramba o msomo, apvo ngaramba na mafundi. Leo inu, rihundru harumwa, enfin, ridja harumwa étape ya ukaya, ufundi ketsi carrière. Sha, tsonde afanye mbo fundi, apvo wasoma. Donc, leo inu kapvatsi mndru ikao, ndi ningena, voilà, kapvatsi mndru ikao ngu respecter fundi. Donc, e respect iyo, ebe yadjo yandisa tsi nde daula. Leo inu tsikandza pvada mi na fundi wangu. Wayi mndru anisoma quatrième, anisoma géologie, na wasa na wasa wanisoma wendji. Hena mndru ikao nge fundi Komori, ze mbio yendao, yahundre namna ikao, yanomewa. Nutsuka ikandze hazi yahahe, sha e hazi ya ufundi leo ketsi valorisé. Tsambilane ndrabo. Ntsudjuwa kale ufundi ngushindwa haparisa au moins 200 euros par mois. Iyo ntsuamini. Na pvo ngasi harumwa ntsi ikao, ngarizishiao, sha karitsina ze preuves, ngasi harumwa ntsi ikao, ndini, e chef wahe daula, nguganya 35 000 euros, na pvo fundi mdzima, katsushinda yahundra 200 euros. Donc, yapvo le bundo lahe Komori ngalidjo kahandisa dje, hata nde latimizi. Donc, upande wa raru, pvanu ngarambo msomo. Sha ngatsuko ramba msomo wa shizungu, ndapvo ntsi mesilamu. E pvanu ngaridjo ka udunga système ila hata ndi. Yotsokaya, leo inu ka mndru ngusomo shioni, ndo soka mndru ende pvale ende atowe, e yahuwanike fundi wahe pvala. E pvanu, e mafundi warisomesao mapayashiyo, warambia uka ze ndrongoo zinu zo kazirendwa, warambia uka mndru islamu yo fanyao, wala kwana kuparo reconnaissance ne daula. Donc, leo inu tsidja, ndjadja ndjeni rema hiyo, sha tsidja noneso ka e jeunesse si ngaritaabihao. Donc, iyo nde maswala hangu upande wahe msomo wa mbwani. Hotimiza harumwa msomo, tsikandza noneso ka leo inu ngasina université ya Komori. Ikao université iyo, ngari reconnaisseo, ka iforme wandru wendji, yandisa ndrongoo zindji zatsoka Komori, itsongeza wandru ngwasomao hula wadja hunu après. Sha le swala lahangu, tsikandza nuse ukaya. Est-ce que leo inu, ze formations zilo harumwa université ya Komori, est-ce que ngizo adaptées ne ze ndrongoo zilo Komori leo inu? Est-ce que ngiyo nécessaire leo inu, nyi wandru wahe ma candidats mlo pvanu, ngiyo nécessaire rido pousser wandru wende wafanya série A4, wende wafanya licence za histoire, wende wafanya licence za géographie, on forme des centaines, des milliers de géographes, pour qu'ils fassent quoi? Na pvo si ngaridjuwa ukaya ze débouchés zilio leo inu, ndo mndru kasomesa. Est-ce que ngiyo important? Apvo ngani muzisoni, harumwa ze programme zahanyu, djwandza mrinike leo inu, ndrongoo hindrini mwapangia maudu, e mwana Mkomori, eka hundre bac yahe, yashinde hundre ndrongoo yafanya. Donc, hotimizi, ni mndru ikao ngam harumwa misomo ya communication na journalisme, apvo kena tsokiri nitso barongoza, enfin, zahe ma jeunes bahi, sha ngamdjo tia mna ngubu, harumwa ze ndrongoo za ki journalisme. Ngambishao ukaya, Komori, kapvatsi liberté d'expression. Kapvatsi liberté d'expression. Ndeli zambishao. Mimi tsina udjuwa namba ukaya, ndizo hau tsi ndizo, ntsudjuwa, voilà, ntsudjuwa kapvafanyisha rapport ya heze comité interpersonnel, ngazambishao. Ngazambishao ka leo inu Komori, kapvatsi liberté d'expression. Na si ngaridjuwa ukaya, eka kapvatsi liberté d'expression, apvo harumwa ntsi kapvatsi namna ikao ngwadjo djuwa échanger, kapvatsi namna ikao mndru ngudjo djuwa yambe izo yafikiriyo ili yentsi ya avancer. Donc, ngapvo mndru ikao hafungwa nyumeni pvanu mndru bani hangu, yamba Ubeidi. Mbo Ubeidillahi Mshangama, afikiri ni mhuu wahe, parce que mi na maisha 24. Ubeidi ngazambisha ukaya, haundriha yenu adju harumwa restaurant, horo harumwa restaurant pvala, hapariswa ne brigade, wamlenge ndo wamfungu. E pvanu, katsoka handza riunde ntsi, pvatsina liberté d'expression. Yenu ko hindri nikao nyi ondru mlo pvanu, parce que pvanu idjo kiri maudu karilinde yahundre, idjo kiri campagne irinde yahundre. Pvanu si karitsu amini ukaya à 100% Azali ngudjo hundra. Sha ridjo handza pvanu nyi mlo pvanu, mrionese ukaya maudu, par exemple, ikaya campagne yahundra, uka karila hundru, ndrongoo ndrini mwazipangia ma journaliste. Ha mwiso, ndrongoo ndzima ya mwiso. Ndrongoo ndzima ya mwiso. Samahani, awa ngam bascule. Ndrongoo ndzima ya mwiso. Ngazambisha ukaya e ma journaliste wa Al Watwani, kwatsina droit yo formuler critique envers le gouvernement. Pourquoi ? Parce que apparemment, ngwalipvwao ne sirikali. Mimi ngamdjo towa ndrongoo ndzima lo no shahidi nizo. Hunu Farantsa, Libération, ndini, Le Monde, Le Figaro, hena média pvala, wo sedilwa ne daula. No yoke koso maudu, eka Figaro wa undrongo zendo nayi, wazambe. Hena exemplaire ndzima, Le Monde c'est tiré à peu près à 300 000 exemplaires, hena exemplaire ndzima pvala, e daula ngwawanikao 6 centimes. No yoke tsongeza maudu, eka wadjiri ndrongo zadjiri nayi wake kwazamba. Donc, apvo mkazo yamba ze ndrongo zamba ngizo zindji, sha ye makati, afikira mazi question politique, wassalamu alaikum.